الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin! Müslimde keçken bir hadis-i şerifke köre, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanına bir kün bir adam kele ve Peyğamberimizden böyle sual soray, Ey Muhammed, ey Allahnıñ elçisi, cennetke yaqınlaştıracaq ve cehennemden uzaqlaştıracaq bir amel ayt maña. Nedir meni cennetke yaqınlaştıracaq ve cehennemden uzaqlaştıracaq? Ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle buyurdı, Allahqa ibadet et, qulluq et ve iç bir şeyni Oña ortaq qoşma. Namazıñnı dos-doğru qıl, zekâtıñnı ber ve yaqınlarıñnı, aqrabañnı, soy-sopuñnı ziyaret et, dedi. O adam, Yahşı, dey, daa soñra Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ yanından ayırılıp kete ve o kete atqanda, endi ketkenden soñ, ayırılğandan soñ Peyğamberimiz ayta, Bu adam eger bu aytqanlarımnı yapsa, cennetke kirer, dedi. Demek ki, cennetke kirecek insan kimdir? Allahqa ibadet etken, Oña şirk, ortaq qoşmağan, bir Allahqa inanıp, bir Allahqa qulluq etken, namaznı qılğan, zekâtnı bergen ve soy-sop aqlarını riayet etken, soy-sopunı, aqrabasını ziyaret etken kişi. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, bizim dinimiz İslâm insanlar arasında olğan munasebetlerge büyük diqqat ayıra, büyük emiyet bere. Ve şu cümleden bizim dinimiz bizge, er bir musulmanğa emir ete, ana-babasından başlap bütün soylarını, aqrabasını ziyaret etmek ve aqrabalıq munasebetlerini devam ettirmekni emir ete. Ona köre de biz, elbette, bu aqrabalıq bağlarını canlı tutmaq kerekmiz. Eñ başta anadan-babadan başlap, soñra qalğan soylarımıznen, ağalarımıznen, tatalarımıznen, qardaşlarımıznen, dayı-tizelerimiznen, emcelerimiznen, ağalarımıznen tutmaq kerekmiz şu bağnı, olarnı ziyaret etmek kerekmiz. Dinimizniñ bir emiridir bu. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Nisa suresiniñ 36-ncı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Allahqa ibadet etiñiz ve Oña iç bir şeyni ortaq qoşmañız. Ana-babağa, aqrabağa, soylarğa, yetimlerge, yoqsullarğa, yaqın qomşuğa, uzaq qomşuğa, yaqın arqadaşqa, yolcuğa, Yolcuğa, elleriñiz altında olğanlarğa eyi davranıñız, eyilik yapıñız, dep emir ete. Buharide keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Kim Allahqa ve ahiret kününe inansa, musulman olsa, aqrabasınen, soylarınen munasebetlerini devam ettirsin. Canlı tutsın. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, sayğılı musulmanlar, biz bilemiz, yanımızda yaqın insanlarımız olğanda yaşayış daa da güzel ola. Eger bizim kederlerimiz, kederli, ağır künlerimiz olsa, biz olarnen, yaqınlarımıznen paylaşsaq, kederlerimiz azalıp kete. Sevinçimiz olsa, yaqınlarımıznen. Soylarımıznen paylaşsaq, olar daa da arta, daa da ziyade ola ve bizni sevindire. Lâkin buna bir diqqat ketireyik, künümizde, zemaneviy dünyada ne qadar insan soy-sopunıñ, yaqın olsun, uzaq olsun, ana-babasından başlap, soy-sopunıñ al-hatırını ne qadar insan soray? Ne qadar insan soylarınıñ, yaqınlarınıñ dertlerini, problemalarını diñley? Ne qadar insan olarğa yardımcı olmağa tırışa? Ne qadar insan soylarımıznıñ sevinçlerine ortaq ola? Elbet, bu köstere ki, biz şu zemaneviy dünyada künümizde yalnızlaşamız, bir tek bir insan olaraq öz qabuğımızda qalamız. Alâqalar, şu cümleden soy-sop alâqaları zayıflap başlay. Buna em yañı ayat tarzı, yani künümüz şartlar tesir ete, em de bizim öz degerlerimizden, diniy, dinimizden kelgen milliy degerlerimizden uzaq qalğanımız buna elbette ki tesir ete. Dinimiz ise bizge birinci taraftan soy-sop alâqalarını, munasebetlerini canlı tutmaqnı emir ete, bir taraftan, soylarımıznı, yaqınlarımıznı ziyaret etmege emir ete, başqa taraftan, bizim yaqınlarımızdan, soylarımızdan birisi yardımğa muhtac olsa, olarğa yardım etmekni emir ete, sayğılı cemaat-ı müslimin. Biz ne, qaydan bilecekmiz soylarımıznıñ bir probleması bar? İşte barıp, olarnen laf etip, dertlerini diñlep, çaremiz olsa yardım etmege tırışmaq kerekmiz, böylece ögrenip yardım etmek kerekmiz. Ahmette keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizge böyle müjde bere. Bir qudsiy hadiste Allah adından ayta, Yüce Rabbimiz Allahu Teala dey, Aqraba ve dostlarınen munasebetini kesmegenlerge ve menim içün, Allah içün, bir-birini ziyaret etkenlerge menim sevgim haq oldı, dey. Yüce Rabbimiz Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bildirgeni üzre. Demek ki, Allahnıñ bizni sevmesini istesek, istesek ki, Allah bizni sevsin, biz, demek, aqraba ve dostlarnen munasebetlerni kesmemek, olarnı ziyaret etmek kerekmiz. Bir kimse aqrabalıq, soy-sop alâqalarını kesse ise, bularnı ihmal etse, Barmasa, soraşmasa, al-hatır soramasa, o vaqıt Yüce Rabbimiz bizlerni tenbiye ete. Meselâ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte bizge böyle buyura, Hayırlı işler içinde savabı eñ tez olğanları eyilik yapmaq ve soy-sopnı ziyaret etmek. Savap eñ tez eyilik yapqanda ve soy-sopnı ziyaret etkende kele. Yamanlıqlar içinde cezası eñ tez olğanları ise zulum etmek, yani bir başqasınıñ aqqına kirmek ve soy-sopnen alâqalarnı kesmek. Soylarımıznen eger biz laf etmesek, qonuşmasaq, bunıñ cezası eñ tez kelgen cezalardan biridir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bunı Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge buyura. İşte, sayğılı cemaat, Bunı yahşı bilmek kerekmiz ki, baht, saadet, ihtişamlı ayatta, böyle güzel, böyle zengin, bay ayatta degil, ya da alış-veriş merkezlerde, saraylarda yaşamaqta, ya da internet çevrelerinde degildir. Asıl baht, ananen beraber olmaq, babanen beraber olmaq, soylarımıznen beraber olmaqtır, olarnıñ yanında olmaq. Çünki analar, olarnıñ ayaqları tübünde cennet, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünki babalar cennetniñ orta qapısıdır. Ve bütün soylarımıznen alâqanı canlı tutmaq bizge büyük bir savap ketire ve bizge bahtlılıq ketire, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ona köre de buna mıtlaq ve mıtlaq diqqat ayırmaq kerekmiz. Soylarımızğa, yaqınlarımızğa, tuvğanlarımızğa diqqat ayırmaq kerekmiz, vaqıt ayırmaq kerekmiz, olarnen bağnı canlı tutmaq kerekmiz, olarnı ziyaret etmek kerekmiz, yardımğa muhtac olsalar, olarğa yardım etmek kerekmiz. Eger biz Muhtac olğan yaqınlarımızğa yardım etsek, savabımız eki kere ziyade olur, çünki muhtac kimsege yardım ettik, bir de soyumızğa yardım ettik, soyumız, soy, soyluq bağını közettik. Niayetinde, soñunda Peyğamberimizniñ bir hadis-i şerifini añmağa isteyim. Ebu Davudda keçken bir hadiste. Peyğamberimiz kene qudsiy bir hadiste böyle ayta, Allahnıñ aytqanını bizge Peyğamberimiz böyle ayta, Allah dey, Men Rahmanım, yani er keske merhamet etem. Aqrabalıqnı Men bar ettim, Men yarattım aqrabalıq alâqalarını. İsimlerimden birini oña berdim, yani aqrabalıq, arapça sılatur-rahm demek, o da, demek, merhametlikni ifade ete, Allahnıñ Rahman adından kele. Yaqınları içün qasevetlenip, aqrabalıqnı közetken kimsege yahşılıq bağışlarım, dey. Kim yaqınları aqqında qasevetlense, nasıl olar, bir al-hatırnı sorayım, ziyaret eteyim dese ve aqrabalıq alâqalarını, munasebetlerini közetse, Oña yahşılıq bağışlarım, dey Allahu Teala öyle kimselerge. Aqrabasınen munasebetini kesken kimseden men de munasebetimni ve rahmetimni keserim, dey Yüce Rabbimiz Allahu Teala. Oña köre de Allahnıñ razılığı soy-sopumıznen alâqanı canlı tutmaqta, munasebetlerimizni yahşı tutmaqta, olarnı ziyaret etmekte, soraşmaqta yardım etmekte. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Bu munasebetnen Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizni güzelce yaşamağa, musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Soyluk aqlarını yerine ketirmege, soy-sopumıznen alâqalarnı canlı tutmağa, soraşmağa, al-hatır soramağa, hususan ana-babamıznı iç bir vaqıt unutmayıq, Olar ayrı yaşasalar bile, olarnı ziyaret eteyik. Künümizde bu daa da qolay, bir telefon açayıq, videosvâz qoyayıq, laf eteyik ki, göñüllerini alayıq, bileyik ki, böyle areketlerde buna diqqat ayırsaq, künde bir qaç daqqa Allahnıñ rahmeti, Allahnıñ rahmeti üstümizde olacaqtır, inşallah, şu hadis-i şeriflerge köre. Yüce Rabbimiz er birimizge bu yolda olmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyh ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.